nyei jiex leiz oc. Jiex leiz naaiv mv zeiz zoux haaix nziaauc, mbuo hiuv duqv mbuo duqv zipv Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu zoux mbuo Ziouv nyei, mbuo za'gengh ziepc zuoqv sienx nor, mbuo zuqc jiex leiz nor. Jiex leiz naaiv, maaih deix gorngv, O, yie mv gaengh oix jiex leiz weic zuqc jiex liuz leiz naaic yie zuqc sienx gauh longx. Naaiv zeiz da'faanh meih sienx Ziouv Yesu liuz meih daaih horpc zuqc sienx longx, mv zeiz gorngv jiex liuz leiz sienx longx nyei. Meih sienx liuz Yesu meih daaih oix zuqc jiex leiz oc. Naaiv meih jiex leiz nor meih yaac daaih zuqc jiex leiz naaiv bun cing bun mienh hiuv duqv gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, mv zeiz sienx leiz taux tin-dorngh. Yie mbuo daux gaux oc, daux gaux kuaaiv leiz-baaix. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Meih goux jienv yie mbuo duqv baengh orn nyei norm leiz-baaix taux ih hnoi. Ziouv za'gengh longx haic. Meih hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Maaih ziangh hoc yie mbuo zungv mv jangx taux meih. Yie mbuo ei yie mbuo hnyouv zoux hnangv, mv baac Ziouv meih korv-lienh yie mbuo, beu jienv yie mbuo duqv baengh orn nyei taux ih hnoi. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix, buoqc zaangc ceng taaih meih Ziouv nyei mbuox. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo ziepc zuoqv hnyouv ceng meih. Baaux nyei nzung yaac yiem hnyouv cuotv, muangx kuv fienx yaac haih bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo zoux nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei eix. Ih zanc yie mbuo jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo souv duqv deix, bun mbuo souv jienv jiez sin, jiez sin daaih bun mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh ninh yietc norm leiz-baaix ziqc goux jienv mbuo maaih baengh orn nyei oc. Ih hnoi se benx cing-nzengc nyei bun mbuo longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix buoqc zaangc nyei oc. Tin-Hungh yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh yietc liuz maiv haih goiv yienc oc. Ninh hnoi-hnoi maaih siang nyei en bun mbuo, bun mbuo jangx taux, bun mbuo mangc taux nyei fai? Mv daan mbuo naaic hnangv, ninh aengx ziqc goux jienv mbuo maaih baengh orn nyei oc, bun mbuo faaux jiex biux cuotv laaix. Ninh nyei hnamv, ninh nyei zien leiz za'gengh baengh fim nyei zien leiz bun mbuo yuonh nyei. Taux mbuo sienx fai mv sienx, ninh en ninh fuqv njiec taux baamh gen mbuo lomh nzoih yietc zungv duqv zipv oc. Mv baac gauh lengc jeiv jiex mbuo benx Tin-Hungh, mbuo benx ninh naamh nyouz, ninh zien yietc liuz nyei zien hnamv bun mbuo oc. Tin-Hungh yietc liuz nyei hnamv. Mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh maaih baengh fim. Nzung doic? Mv doic saah? Joux baav hnangv fai yietc zungv doic nzengc? Ok. Ok. Mv diuh nzung naaiv camv dauh mienh fiev haic, maaih deix ndau Janx-Taiv mienh fiev daaih, maaih deix wuov Seattle mienh, mbuo lomh nzoih faan daaih fih hnangv nor, yie mbuo longc dorngc haaix dauh nyei mv jangx aqv. Mv zeiz horpc zuqc, horpc zuqc naaiv, horpc zuqc. Diuh nzung naaiv caux wuov check mangc gaax wuov doic mv doic. Jiex mingh wuov diuh se Tin-Hungh nyei domh lingc oc. Tin-Hungh nyei domh lingc se bun mbuo oix zuqc hnangv nor, bun mbuo juangc jienv yiem laanh ceix laanh, laanh hnamv laanh. Ninh nyei domh lingc hnangv nor bun mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo hnyouv hnamv oc. Hnangv nor mbuo cingx daaih laanh hnamv laanh oc, longc nzengc mbuo cong-mengh yaac longc nzengc mbuo qaqv, aengx longc nzengc mbuo za'eix hnamv ninh, bun mbuo laanh hnamv laanh Tin-Hungh nyei domh lingc. Jiex nyei oix Tin-Hungh nyei lingc bun mbuo oix mbuo hnamv mienh maaih ganh nor. Jiex mingh wuov diuh, laanh hnamv laanh se hnangv diuh ndaaih. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnangv diuh ndaaih nor liouc cuotv mingh nor, mingh tengx nor, tengx baamz zuiz nyei nouh duqv bungx nqoi oc. Mbuo daaih nyei, ninh nyei lingc bun mbuo za'gengh maaih henv haic nyei hnamv se hnangv diuh ndaaih nor, benx cuotv ziex nyungc haih tengx mbuo bungx cuotv wuov daaih nyei, mbuo maaih nyei nzorng mienh nyei hnyouv haih tengx mbuo, bun mbuo laanh hnamv laanh se hnangv diuh ndaaih. mbuo maaih mienh hnamv oc, hnangv Jiu-Ndaaih nor. Yie mingh wuov diuh se gorngv hnamv, se maiv haih zaamv, se gorngv hnamv, yietc liuz nyei hnamv, se gorngv hnamv se mv im oc. Naaiv se benx, yaac benx taux yiem pou-tong nyei fai mbuo i hmuangv nyei ziangh maengc mbuo laanh hnamv laanh, yietc liuz hnangv bauv biangh nqoi nor oc, haih zipv lungh ndorm nyei njang se yiem Ziouv nyei hnamv tengx mbuo oc, se gorngv hnamv. Se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei hnamv oc, mv gunv naaiv baamh gen mbungv njiec, mv baac mbuo hnyouv corc wuonv, corc hnamv bun maaih hnyouv hnamv bun doic oc. Jiex mingh nqa'haav laai diuh, oix zuqc korv-lienh mienh oc. Maiv dungx gorngv hnamv, mv baac laanh oix zuqc ceix laanh, laanh oix zuqc guangc laanh nyei zuiz zoux dorngc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih guangc hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor. Hnangv naaic mbuo laanh oix zuqc korv-lienh laanh oc. nyei sin.